Wéh, wéh. Kéné. Diribu itu ya. Men ngangsang kebiong saya, bos yo. Woi. Rai. Ah, di sini. Buang. Sapunapi? Oh, buang, yo. Adi buang. Orin apa? Kudiang orin. Ngangsal urusan. Oh, ngangsal. Oh, gitu. Iya, orin. Kebiong, kebong. Kéné cara. Wéh! Eh, tukang ugal. Ayo main. Oh, bisa blak ini. Adanya box, adanya lawak, sudah. Oh, iya. Macam-macam kamu. Ah, mantap. Masa digituin kayaknya? Ayo, Pak. Mangku sakit gigi. Woi! Ampun, ah. Iya, jeduk-jeduk ke dia ngoré ni ngudiang. Oh, jangan sosiasi dulu mangku. Aku kena. Kena. Kena saya. Tumben, tumben dia ngenem apa dana kecunduk aja jero mangku kadang can sing nu. Berat kadang. Ya, kadang can. Kan kadang can kan Kan nu kéné gitu dah. Beda-beda kéné pada bocah. Jang sing nu kéné. Ingat beda waktu di bawah. Ah, jan kéné kéto jeneng nyi bapak kenlah dadi jelema. Ah, jan tolih nang potongan nyi terus turas kéné dah. Dan ibu-ibu kéné dini kékén. Onyang cekek-cekek, cantik-cantik, seksi-seksi, tawangi sira nyi kéné. Beneran kok nyonyo dadi jelema. Nah, nah, kadang-kadang gedé, kadang-kadang sing. Ah, jan sira ning nikah sing mesti nyonyo né, tukang barong né, jenggotan né. Ah, tak cium dirimu. Alah, uyak, Pak, uyak jangan. Eh? Ah, jan nggak boleh gitu, Rai, sama jero mangkunya. Matur, ya, matur. Jangan gitu sama jero mangku, nah, sebelah yang jero mangku, sinampura, salin balik jero mangku. Ini duduk yang jero mangku. Nah, sugrot yang jero mangku. Sugrot yang jero mangku. Sugrot tuh nih. Sinampura. Sinampura. Sinampura tidak. Nyai raja nyai. Sinampura tiang jero mangku. Bapak terus swastiastu, San? Swastiastu, mangku. Kita bareng. Eh, lagi sangkat iba ini, nih. Ah, jan tak boleh gitu, rai ngiring jero mangku. Oke. Nak sangkul putih tawang nyi. Oh, sangkul. Jan banggul Ida Betara tuh. Oke, tuh. Ah, tuh tawang nyi jan banggul. Tapi engkau. Main ngaba bakso. Gus, ide jadi apa? Eh, ngalih. Eh. Oh, kadang ngajak mok ngono. Ya, sebenarnya yang jero mangku nggih, raja. Menang deh kau nih. Berat kadang cang sing nu. Eh! Ai! Sing nu kene gitu. Sing nu kene kata. Ampun. Ah, jangan kita bayangin. Dia nggak salah. Sekar kata. Oke, oke. Sekar kata. Iya, benar, benar, benar. Suwun. Nyujak tuh. Nyujak tuh. Wes suwun kok mari waro begal jenengnya. Jadi jangan sini menjeneng saja jeneng begal aja oke saya. Coba kita urusan. Coba kita urusan. Kadangnya begal. Apa begal? Becong gagal. Becong gagal, cara. Amin. Nyonyor jadul. Nggih, nggih asli nyonyor nggih. Ayo, Rai. Napi? Kenyal, Rai. Kenyal? Boleh, mau? Yo, dan ujang, Mai. Oh, ada raya. Wah, ya ngaturang ayah. Nah, jangan kamu. Lah, tadi kan orang kenyal yang ada raya, tadi tenang orang kenyal. Nah, dan bang, cang ngoyong malu apa ya, ini, ini, Kak, Mai. Nggih. Mai. Ngomong. Engké. Ajum nih ya. Mejepit. Apa? Apa majepit? Ya, kan biasa negak kéné. Nyi, lu nak melah nak, ah, cukup, cukup. Aduh. Apa sakit? Apa majepit? Ini belum, usan matur ajak jero mangku, nah. Siapa napi? Nah, sebelum jero mangku, wénten tali rapiak, dapat matur. Ujang ngalih tali rapiak. Ah, dah tegul muncul nak gedang kuri. Tegul muncul ning ngejar sasa kemong nih. Udah, Serangi ya. Itu cerita lu. Ngapa gunting kan? Kemong gunting kan gunting. Oh, nong nyi. Daripada saya majeneng. Aduh. Lihat nak jero mangkunya, makan jero mangku, enak. Iya, rahajeng. Rahajeng. Dalam hatinya jero mangku tahu apa dibilang? Apa? Yang sing rame nenek sikat taliku nih gitu. Berat kadang cacing tuh. Lu kéné. Jangan apa naboh nih luwih nah. Ah, jangan. Di bawah naungan Mas Leo. Tepuk tangan buat Mas Leo-nya. Lah aku cucuk. Eh, ngledek senter no. Atur aja. Napi kéné? Atur aja. Tanya Leo-nya. Oke, enggak. Tiang dumun ngatur aja. Oh. Tiang Ngigel apa? Ngigel kéné. Topéng, topéng keras. Wéh, kita malu kan topéng keras. Saya nanti ngalung. Jangan, Rejang Sari, Rejang Lenteng. Sing, topéng keras, pakai pangléang kan. Ayo, ayo, ayo. Topéng keras. Jantos. Jatuh. Iya, tenang pada saranya. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Hah? Kéngkén. Tapelin sampun. Ampura, ampura. Topéng tua nih. Topéng tua. Nggih, sinampura, Dek Leo, sinampura nggih. Eh, suruh gambar jak gantung nasi sarainya. Ayo, Rai. Ampura. Ampura. Ampura kéngkén. Nyén nyemak soprat, eh. Apa ilang, Bin? Soprat sing apa ngeng nganut kelok, nyén apa soprat? Hah? Topi salah lengah. Aduh, aduh, depan tua mau topi. Modern, nang iya. Apa deh? Cocok sih kalau topéng. Sing, sing, sing. Jauh, jauh. Jauh. Iya, jadi apa kalau, apa kali lang pakaian kali lang? Nang iya. Apa tadi ya? Sebenarnya yang bisa sih mental, Bu. Tambah gimana? Tidak berlatihan, nah. Nang ini motor wak gamal penabuh, ha? Ah, jangan toleh, nah, tukang gender, ha? Oh, nah, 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 pancing, pancing bocor, penabuh, anu, jauh, jauh keras, jauh, jauh keras. Ini kan, dok, ke tengah, dok, ke tengah, beli ngoyong, beli ngoyong, beli ngoyong. Ternyata dua tinggal ya. nengah. Kamu. Iya, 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 iya. Sapunapi Ratu Betara. Ada sekentan bungut tu lah, bungut tu dari pipi. Kamu. Inggih, titiang sapunapi, napi kirangan, napi kirangan yadnya. Yén sing ada atur-aturan pecahnya. Sampun aturan. Pecah kumen. Sampun dan bangun Ida Betara maturan. Kamu. Napi? Bang berat sing kadang sing lu. Ih, inget masih nah. Napi, napi kirangan, napi kirangan. Napi kirangan nasi kotak. Sing ada banten. Tiga di jeroan mantenné ambil ada manten makin. Eh, yang kedua. Kalau aja apa, Pak? Ini, ini. Kirain. Eh, punapi. Ada cang kerauhan, sampai lain. Ya, cang. Ya, ya. Masanya? Ya. Ya, kerauhan. Oh, aduh, tak. Masih unying, misalnya. Masih unying, ya? Oh, si masa gitu. Hah? Si masa gitu. Mangké datang, anu, ngatur raya. Raya ngatur raya. Mangké tinggal tadi pergaulan, pergaulan. Terserah. Nggih, nggih. Anu, pang polih koné ida dané nén, napi astané hiburan. Polih anu orang aja. Niki gaman jogéd niki. Terus, terus. Itu nanya ngoyong. Hah? Yang ngalih pemimpin. Alah, alah, ya, ya, ya. Akurat ya, memang selamat ya, selamat. Ayo, ayo. Eh, ada buang megal, Kak. Woi! Wah, penabuh yang ini ngempun. Ngempu dia kemarin. Dirai. Siapa namanya, Adek? Anaknya siapa namanya? Siapa? Deva. Mani-mani. Jangan ngaé adiknya Deva. Kunci pintu ya. Ya. Hebat. Kalau Deva sayang, itu bapaknya ya? Itu bapaknya Deva? Yang mana? Siapa? Oh, mananya, mananya siapa? Mananya? Mananya siapa? Itu nama mananya? Namanya siapa, sayang? Namanya siapa? Oh. Raka. Oh, Jaka. Raka. Raka. Saka. Oh, boy, Sako adanya. Saka. Ada ganteng, panak Ilio, Sako adanya. Ya, sayangnya, adik, mamanya mana, sayang? Mamanya mana itu, mamanya? Eh, Chan, mamanya. Ijo kurang nih. Woi. Iki, anu, ambil ke patutnya. Ingetan mai, Gon. Mani-mani kunci pintu aja. Nah, ajak udah. Kene, sebentar. Nih, nih, nih. Eh, anu, ajak udah nyama, Yan. Nih, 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 ajak udah. Oh, kene semua. Bapak-bapak instan. Ya, sayang. Perkenalkan, Gek. Yang dadunya, Gek. Mau nyonya? Nyonya? Ih, saya masa nyonyok gitu, suami. Setan, eh. Oh, nih, Pak Buang. Eh, Ibu, ngapain, Nang? Eh, nah, Bapak nyopet jasik, ya. Bapak kan gatel. Nah, jasik gatel, gitu. Anu. Anu nyonya. Ring gobak wesi mangkin baosan. Inggih Ratu Gusti Ayu. Wénten nggih Gusti Ayu sané mangkin ring gobak. Ngiring beli bagus jani. Nah, ngiring rabin Palungguh Cokor Ratu sané mangkin. Rai? Apa ganti? Iya, ada modél luwih go bagus di lamunan jani. Angin matur. Ulian ngrana. Sira ngrana, ngrana. Ulian belin gelah. Oke. Ulian gelah pasti. Angin matur. Ini suba kudang tiban ada di beli. Biasa ditu. Angin matur. Di suargan koni. Nggih. Tidak nak pamit aja yang kawangi. Pesan kan. Oke, ngiring.